Servus und Grüß Gott. Heute haben wir uns im Auchan installiert an haut maache mer hei e bëssen Poterie. Dofir hunn ech mäin schéine Buedem matbruet, mäi Geschir a mir kucke mol ob mer eis flott Vasen un de Mann bruet kréien haut. Komm du mal hei, komm du mol hei. Ah du has nach esou e schéinen Här. Ah jo, ech brauch emol är Hëllef. Ah jo, dir hutt keng Zäit, dat soen se alleguerte, jo. Hei kuck, eng schéin Vas. De Problem ass, meng Maschinerie wou hei ass, ass batteriebedriwwen. Dat wier scho mol gutt, wann een e Knéppche fënnt, gell? De Problem ass just, wann een heimat wëll modellieren, ass dat e bëssen ze schwaach, dat dréint net richteg. Hoppla, elo hu mer schonn e Problem. Au! A lo pecht deen natierlech och nach, hei. Esou, lo ass e vreckt. Komm du mol hei, komm du mol mat, ech bäissen net, komm mol hei. Gutt, elo ass se futti. Lo brauch ech een, dee mer deen Dësch hei dréint, fir datt ech ka weiderfueren. Ah, dann dréin se mar schnell. Jo, pass mal auf, mei Vase! Hues de, ey, mir pass uff. Aber schnell a richteg am Krees. Brauch neue Handwerker. Ah, sie machen auch jeden Scheiß mit do. Ja, dat net sou richteg leeft, gi mer elo mol rop kucken. Servus, fuert dir rop, rof? Rof. Ah, mär mussen rop. Dat ass ëmmer déi typesch Lëtzebuerger Reaktioun, déi. Mon français n'est pas bien du tout, c'est avec un accent allemand, ja. Basen, Töpferei, deutsche Handwerkskunst-Lei. Il faudrait que je trouve quelques gens qui soufflent pour que ça durcisse. Wenn ihr nix kauft, da ruf ich die Polizei. Moi dans mon mélange je fais pipi. Ui. Da habe ich ja jetzt die Idee. Servus! Ma ech wollt froen ob der net eppes hutt wéi e Föhn oder sou wou ech dat kann dréchnen. An dann? Ma dass et haart gëtt. Et dauert awer laang bis dréchen ass. Mengt der? Ja. Soll ech dat siwe loossen? Ech mengen och. Ok, alles klar. Sind die Kinder dabei, die will e bisschen damit spielen hier? Ah, ist schön, gell? Sensationell. Ich gebe es Das ist ein Kaktus. Nicht das, was du hier. Oh, echt. Leider war ech haut net sou super Erfolleg, mee ech hunn awer dofir extra en Deal gemeet mat engem Geschäft, déi sou léif sinn a meng Saachen fir mech verkafen. Kann ee mol kucken, wéi et dono Cash Clash Bling Bling an der Kees mécht.